Prowadzącą po półfinale w klasyfikacji akademickich mistrzostw Warszawy i Mazowsza amatorów z wynikiem 0 punktów karnych. No i jeśli tu będzie bezbłędny przejazd, to poznamy mistrzynię kategorii amatorów. Czekaj, nie dawaj mu spróbować. Trzymaj, rób. Spokojnie, Trzymaj, cofaj się, łyda! Every one of us has all we need. Sky blue and sea of green in our yellow submarine. Trzymaj na stacjonacji. Cofaj się, zamknij łydą, zamknij się. Głębiej! Przytrzymaj, cofnij się! No. Proszę Państwa, 4 punkty karne, czas 55.